Welcome back. Awe ta un dia ku nos ta papia un poko over tokante di marketing. Marketing espesialmente den e temporada di krísis aki. Un kos importante pa ora ku bo papia di laga nos papia di bo klientenan, òf di bo negoshi, un kos ku ta sumamente importante ku mayoria hende ta buska pa ku nan negoshi sigur den temporada aki ta make sure ku uno nan tin kliente i na di dos lugá ku nan tin entrada. Ta dos kos ku ta sumamente importante ku tur hende ta buskando na e momento aki. Pero realmente den un negoshi, kiko ke men di tin kliente òf kiko ke men di tin entrada? Well, kliente no simplemente ta resultado di algu ku ta tuma lugá, ta resultá ku bo ta haya kliente. So kiko ta ta dependé di kiko? So lokual ku ta dependé di dje ta, promé lugá, bo prospekto, no? Kuantu prospekto tin, kuantu hende ku posiblemente por ta fit e tipo di negoshi ku bo tin, e tipo di merkado ku bo tin, ku por kumpra bo produkto si òf no. E di dos kos ta e porsentahe di konfiansa ku tin pa ku lokual, pa ku bo negoshi, pa ku bo produkto, pa ku tur lokual ku bo ta ofresé. E kombinashon di e dos kosnan aki ta hasi ku e kantidat di prospektonan ku bo tin, un sierto kantidat, un sierto porsentahe di nan ta bira kliente di bo. E otro punto importante ta di kiko entrada ta dependé, entrada ta dependé di e kantidat di klientenan ku bo tin, e grado di satisfakshon ku e klientenan aki tin ku bo negoshi i tambe multipliká ku e averahe di plaka ku nan ta gasta serka bo. So, esei ta lokual ku ta duna bo bo entrada. Awor, den e kaso spesífiko aki, den, òf laga nos pone esaki, den e mundu normal, mayoria di nos kos ku nos ta focus hopi riba dje, nos ta focus hopi riba prospekto. Dikon nos ta focus hopi riba prospekto? Pasobra nos ke haya klientenan nobo, nos ke haya, nos ke ofresé nos servisionan i hopi hende ta usa hayamentu di prospekto, por ehèmpel dor di hasi uso di medionan manera Facebook, tur loke tur e plataformanan ku tin nan ta hasi uso di dje pa nan haya prospekto. Pero den e kaso di krísis aki, un di e kosnan di mas importante ku nos mester dediká tempu na e momentonan aki ta e kantidat di klientenan ku ta bin bèk serka bo. So, si bo tin un sierto kantidat di klientenan ku tin un grado di satisfakshon òf ku tabata tin un grado di satisfakshon serka bo, awor aki ta e momento eigenlijk pa bo por reach out serka nan. Hopi importante reach out na e klientenan ku bo tin kaba, ya, pasobra si nan tin un grado di satisfakshon nan ta make sure ku nan ta keda huntu ku bo. Otro kos importante ta durante di esaki ta ku e klientenan ku bo tin na e momentonan aki, hopi importante ta kon mi mes ta sigui desaroyá rònt di e grado di satisfakshon aki, sigur den e temporada aki. So esaki ta nifiká, pa duna un ehèmpel konkreto, esaki ta nifiká, por ehèmpel, nos mester reach out, yama, papia ku nos klientenan, wak kon nan ta bayendo durante di e temporada aki, kiko nos por yuda nan kuné, kiko ta e servisionan ku sí nos por yuda nan kuné. No ta tur lokual ku kisas nos ta ofresé na e momento ku ta nan nesesidat, pero posiblemente tin kosnan ku ta nan nesesidat ku nos por yuda nan kuné. Anto asina ta pasa ku hopi, hopi, hopi di nos klientenan, si nos djis yama nan para ketu ku nan, kombersá ku nan i sa kiko ta nan nesesidat, tin chans hopi grandi ku kisas nos por yuda nan ku algu. Esaki signifiká di mes naturalmente ku hopi bia nos lo tin ku, den temporada aki sigur nos lo tin ku bai adaptá e manera ku nos ta hasi negoshi. So, p'esei ta asina importante durante di e temporada aki, anto espesialmente pa nos sigui haya e entrada aki, un dje kosnan ku sigur lo kambia ta e kisas e averahe di plaka ku e hende ta gastando kaba serka bo. So, normalmente si un hende tabata gasta 100 florin serka bo, chèns ta hopi grandi ku durante di temporada aki e por bai gasta ménos pasobra durante dor di e situashon. Tin otronan ku ta nèt tabata robes, ta juist awor ta e momento. Pero pa e mayoria mi ta kere un dje kosnan ku ta bai ta importante ta e averahe di kantidat di plaka ku hende por gasta per persona. P'esei, mirando e fórmula aki, nos ke mantené e entrada. So, si nos no hasi nada, na espesialmente na e kantidat di klientenan aki, traha riba e parti di e grado di satisfakshon aki, pa e klientenan aki keda, nos ta pèrdè parti di e entrada aki. E otro parti di ta hopi importante pa realisá ta ku durante ora nos ta wak e parti di prospekto, ya, prospekto ta relatá hopi bia tambe direktamente na merkadeo. So, esaki ta nifiká den e kaso aki ku nos ke trese Posiblemente hendenan ku posiblemente, òf por ehèmpel si nos adaptá, den un kaso por ehèmpel, si nos tin un nos nos tabata ta un restaurant, nos tabata habrí, awor ku nos a disidí ku nos ta bai hasi delivery service, por ehèmpel. Si nos ta bai hasi delivery service, esei ta nifiká ku e hende, dus e prospekto ku posiblemente por kumpra kuminda serka mi, e ta bai wak por ok, mi por mi tin sufisiente konfiansa pa mi por kumpra serka e persona aki. Awor ku e tin solamente delivery service òf un drive-thru. Anto esaki ta bai duna nos un tiki mas duidelijk kiko ta e definishon di merkadeo, kiko ta e definishon di marketing. Marketing realmente ta edukashon i komunikashon. Kiko esaki ta nifiká? Ku awor ku mi a adaptá e tipo di negoshi ku mi tin, por ehèmpel awor di un porta habrí mi a bai na delivery, So, e hende ke sa, mi por konfia di tuma e servisio aki den manera ku e ta wòrdu hasí, tur kos ta wòrdu sanitized, tur kos ta sigui den un bon órden. Anto esei ta e momento ku ami ta bai eduká den e momento aki e prospektonan i asta e klientenan mes, pero foral e prospektonan ku nan por hasi uso di mi servisio. Otro kos tambe ta, mi ta bai komuniká e diferente kambionan ku tin den mi negoshi. Dus tur e otro tipo di cambio, con mi por cumpra, con mi por paga, tur e cosnan cu ta haci e servicio facil. Dus finalmente, pa conclui, hopi importante ta pa nos sa hopi bon kico ta e definicion di mercadeo. Dus mercadeo no ta just advertising, dus e no ta just propaganda, sino e ta mas educacion i komunikashon. Dikon? Pasobra esaki ta e momento ku nos ke make sure ku, unu, nos ke pa nos klientenan ku tei kaba nan sigui bin, i di dos, nos ke zòrg pa e hendenan ku no sa di nos òf ku no sa ku nos ta habrí òf ku nos ta adaptá òf ku nos ta online, nos ta virtual, nos por duna servisio, pa tòg nan haña akseso na nos. Sigui follow nos, mi nomber ta Dave Martinez, di Action Coach. Nos lo bin ku mas tópikonan riba riba e parti di liderazgo, riba e parti di kon pa manehá bo negoshi durante e temporada di krísis aki. So mi ta pidi tur hende, stay positive, stay safe, stay strong.